Хулана хӑтлӑх кӗртесси, ҫӳп-ҫап куписене пӗтересси тата ҫулсен пахалӑхне тӗрӗслесси. Халӑх фрончӗ паян ҫак ыйтусемпе ӗҫлет. Анчах халӑхӑн ытти нушине те сирмест вӑл. Пирӗн тӗллев халӑхпа влаҫ хушшинче тӳрремӗн ҫыхӑну йӗркелесси теҫҫӗ фронт хастарӗсем. Республикӑра пурӑнакансене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа сӳтсе яврӗҫ. Эпир пурте пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Пирӗн Владимир Путин хушӑвӗсене пурнӑҫламалла, халӑхӑн пурнӑҫне лайӑхлатмалла, пуҫларӗ калаҫӑва Михаил Игнатьев. Халӑх фрончӗн хастарӗсем вара ҫӗршыв программисем мӗнле пурнӑҫланине вырӑнта сӑнаса тӑраҫҫӗ. Пирӗн тӗллев ҫитменлӗхсем пирки ҫӗршывӗпех янраттарасси мар, вӗсене вырӑнти влаҫ ертӳҫисемпе татса парасси, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Чӑн та, ҫӗршывӗпех хумхантаракан ыйтусем те сахал мар. Вӑл шутра авариллӗ ҫуртран куҫарасси тата ҫулсем япӑххи. Анчах ку е вӑл региона ҫеҫ пырса тивекеннисем те пур. Калӑпӑр, пирӗн патра физкультурӑпа спорт комплексӗсем ӗҫлесе ҫитерейменнине асӑрханӑ. Халӑх фрончӗ ялсенчи тренерсен пӗлӗвне ӳстермеллине палӑртать. Кунпа Михаил Игнатьев та килӗшрӗ. Хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫламаннисене вара ӗҫрен хӑтармалла тет вӑл. Вӗсен вырӑнне спорта чунтан юратакансем килӗҫ. Халӑх фронтне Чӑваш автотранс ӗҫченӗсем те хӑйсен нушипе тухнӑ. Аса илтеретпӗр, вӗсем тӑватӑ уйӑх ӗҫ укҫисӗр лараҫҫӗ. Республика Правительстви шалу тӳлеме бюджетран кредит уйӑрма йышӑннӑ. Михаил Игнатьев ку предприятири лару-тӑрӑва улӑштармӗ, ҫынсене ҫеҫ кӑшт сывлӑш ҫавӑрса илме май парӗ тет. Предприяти ӗҫӗ-хӗлне вара тӗпрен улӑштармалла. Чи малтанах пушӑ пурлӑха сутӗҫ. Унсӑр пуҫне пассажирсен юхӑмне тӗрӗслӗҫ. Ҫӑмӑллӑхпа ҫӳрекенсене турттарнӑшӑн вара малтанхи пекех бюджетран укҫа-тенкӗ парӗҫ. Пӗлтӗр предприятие палӑртнинчен икӗ хут ытларах. 180 миллион тенкӗ укҫа панӑ. Анчах ку усӑ кӳмен. Ку коммерциллӗ предприяти, ҫавӑнпа та вӗсене халӑх укҫипе никам та тытса тӑмӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Халӗ тӗп тӗллев, транспорт компанине кӑткӑс лару-тӑруран туртса кӑларма пултаракан ертӳҫӗ тупасси. Михаил Игнатьев тӗл пулура хускатнӑ мӗнпур ыйтӑва шута илме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.